One already. Two. Weh yuh seh, mommy? Town? Come now, mommy, man. Mi a Jamaican. Of course di taxi full. Yuh nuh small up yuhself pon di back seat deh. Small up. But a dat mi a seh, bro, this is a once in a lifetime opportunity. How many time wi a get fi see dem people yah in person, bredda? I'm Jamaican. Of course mi broke like dog. Weh yuh seh, Skyview? Bruh. Skyview. I'm Jamaican. Of course mi leave out already. Wi nah chat next. Bruh. Seh mi can ever catch. Ooh. I'm Jamaican. Of course yuh don't beat yuh pickney. I'm Jamaican. Of course mi answer private calls. A nuh like seh mi a hide from nobody now. Wah mi haffi hide? Wait one second. Wah phone number this? Anybody home? I'm Jamaican. Of course mi go outside when church people come a gate. Den a so mi get a likkle cheddar fi a rent di taxi, bro, G. But every day di man a seh ring ring off, man. Oh, mi a Jamaican. Of course yuh a get back yuh money when mi borrow it. But nuh bother to ring ring off man phone, yuh nah go see dat back, yuh know. Dat mi a try show yuh right now, yuh know.